y cipio. Wrth gerdded am adre rhyw noson o'r pentre, fi glywais rhyw sŵn uwch fy mhen. Edrychais I fyny. Dechreuais I grynu pan welais y golau'n yn en. Fi ddaeth tua gataf gan ddisgyn yn araf. Rhyw siap oedd yn debyg I nyth. Ac yna'n sydyn rhyw gradur bach melyn am cododd I fyny yn sydd. Ei ddwylo mawr blewog, a'i fysedd winog yn cydio amdana ein dyn. Ac yna fe roced I ffwrdd am ryw blaned ymhell drawn y gofod mawr gwyn. Dechreuais I grio, a sgrechian a chicio a ffoi nes am adre ar frys. Yn hedfan drwy'r gofod, a dyma syfrdandod. Disgynnais o'r gwely yn chwys